wedi cael llon bol o wefennau deto. Mae'r dynion yn gweud celwydd y byddu popeth. Pam fydden ni moyn gweld llun o dy... Mae dynon wir yn neud na. Mae hwn yn wahanol. Mae hwn yn byddu cymuned, cariad pur ac ymroddiad a... Ych chi mod, ffermwyr cywt sengl mewn overalls.